Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na aro na·simangko sakantikon uiatenga. Na·simang ia angni Saliramsa channel-o saobarang ibagiparang ong·engchimode anga na·simangko mol·molatenga. Ia da·al angni video-ko na·simang jeba nikbo, jeba angko ma·sigipaba ma·sigijaba angni channel-ko subscribe ka·gipaba ka·gijaba ka·sapae na·simang share ka·chongmotbo. Jerakode jena minge anga video-ko tarienga uchi sokchina mo. Aro man·ode binaba share ka·taibo. Neming anga ia video-ko tarianide Mister Balsrangni kosako ia video-ko tarienga. Aro mijarangoba viral ong·gipa Laxmi, Madam Laxmi aro Angjong Chusrangni, Chusrang blogger uni bidingo viral ong·a, uni kosako video tarigiparangni gimin bia aganenba bilongen chonnikata mo. Acha, anga iko sing·na sikenga, Mister Balsrang, na·a ma·sigipa ong·ode, na·a saksa educated mande ong·genchimode, aro na·a saksa YouTube-ni gimin ma·sigipa ong·genchimode, saksa sakgipinni neng·nika neng·nikgijani gimin ma·sigipa ong·genchimode, na·a saksa sakgipinko mande ra·na changgipa ong·genchimode, maikai na·ara mande saksa sakgipinko chonnikatna man·aha? Na·a saksa haida YouTube platform-o na·a mande niksenggipa, blog saksa ka·gipa, mingsinggipa ong·naba donga. Chingaba haida YouTube platform-o views bang·janaba donga, subscriber bang·janaba donga, follower dongjanaba donga. YouTube-ode angaba kam ka·de ru·utengjok ineba angni channel skangnin maina remove ong·e galani giminsa dongja. Angaba nang·riken saksa YouTube-o kam ka·gipa ine. Chonaba ong·bo, chonaba ong·bo, dal·aba ong·bo. Indigimin na·a domchia gnang mandeko agania. Na·a saksa ma·sigipa mande ong·chim ian dakgipa kattarangko aganna na·a krama? Na·a angna aganchakatbo. Na·a saksa ma·sigipa mande indakgipa aganna krama na·a? Ian dongane, mandeni aro agan me·apani kattao bewal donga. Ma·sigijagipa ma·sianiko nang·ko on·na man·a aro mai dakana. Ma·siba jean ma·sigijani kamko ka·a uan ma·sigijanan bata ine aganane, me·aparangde ine agana. Je manden ma·siba ma·sigijagipani kamko ka·a aro agana, uaan ma·sisrangbatgijagipa ong·a, na·a ma·sibone. Aro na·a ine aganenga, ki·sangkol, mikkangkol, mai nachilkol, gingtingkol ine saenga. Na·a saksa educated mande ong·emingba, na·ade an·tangko maiba degree ra·a, maiba ra·a ong·naba donga. Na·a an·tangko namgipa gadango janggi tanggipa ine an·tangko aganenba, ian dakgipa kattarangchina mandeko skia ma manenga? Indakgipa kattarangchi mandeko skie agane on·ama? Aro katta gipin dongjama? Ma luxuries dakgiparangsan, afford ka·na man·giparangsan YouTube platform-ora maiba janggi tangna man·ama, video tarina man·ama? Bano YouTube algorithm-o bano mesoka donga na·a agan. Luxuries-rangsa, afford ka·na man·giparangsa bano YouTube-ni algorithm-o mesoka donga? Afford ka·na man·gipasa YouTube platform-ode kam ka·bo ine agana dongama? Mande jara na·a. Maina na·a donggija gnangni na·a chonnikna nanga? Chingade kangal oe, kangalde kangal, indiba ba·ra katepe gimik dake ong·genchimoba, na·ade gimikko man·e aganani gimin aganatne. Haida angaha ba·ra katepjanaba donga, sabar katep, indiba ba·ra katepani miksongani ong·jade nok namjani gimin katep, uan indiba ong·jane. Sabade ua noise-rangni giminba, ua ong·ja gam·a maibarangni giminba, ua absorb ong·kanisa ua ba·rarangkoba, screen-rangkoba, pordarangkoba on·enga, na·a iko ma·sija. Na·aba saksa blogger ong·enba edit ka·engenchimba, edit ka·aro mai maiko on·o, ma badi badi dake dako, nang·ni sound clear-rang ong·bata, clarity-ko man·nade mai maiko dakna nanga, dongpagijade ba·rakoba kadigen, gimikkoba dakgen, na·a mai dakgipako na·a aganskaenga, mai mikkangkol ki·sangkol nang·ni aganana ong·aigenma? YouTube-ni niamo algorithm-o bano sea dongaia, afford ka·na man·gipa luxurious-rangsa travelling ka·na man·gen ineba bano sea dongaia? Aro na·a biko domki on·enga, bini ua Madam Laxmiko video ka·ani gimin defamation case-rangko on·ode, harassing case-rangko on·genchimode. Chingaba defamation case-ni gimin ma·siane, Mister Balsrang, nang·ko aganenga. Defamation case mai dako, mai dako man·a, chingaba ma·sia. Aro defamation article badia number, badita number, section bata, section-o, badia Act-o, aro defamation-on minggni rikemna mandeko defamation case-ko ka·na man·a. Ge·sara nang·na anga aganasrangna Civil Defamation Act-ko ka·na man·gen, ge·sara nang·o Criminal Defamation Act-ko ka·na man·a. Chingaba ma·sia. Mai Indian Penal Code, Penal Code, Indian Penal Code-ara mai IPC mangmangsanba? Chinga iko ma·sina ja·man chakama? Mandede IPC, 10 dakgipa IPC-ni, CrPC-ni ning·on gimikkon chalai, ikode ma·sia chingaba. CrPC ong·jokona, mai dake ia mande 10 dakako rim·gen, mai dake saja on·gen, mai dake jail-o dongen, aro biko mai dakabo pangchake bail man·gen, CrPC-ni niamo iarang ga·aka. Chingaba ma·sia. IPC-ni niamo ia mandeko mai dakabo punishment on·gen, baita section-o done punishment on·gen. Chingaba ma·sia. Defamation case-o mai dakgipa section-o on·gen? 499-o? Punishment-ara baitao? 500, ma 502-o? Chinga ma·sijana. Chingaba ma·siaba penal code-ni maibako. Nang·koba na·ade sakgipinko indake domki aganenga. Nang·koba defamation case-ko chinga galna man·gen, na·a saksa sakgipinko chonnikengaba. Defamation ode chonnikgipa. Mandeko ong·gija dakako skatang jangbing mangatgipa. Dos donggijako dos donga ine sakgipino agangipa. Dakgijako daka ine agangipa, chonnikgipa, chepgipa. Iako defamation agana mo. Chingaba ma·sia ne. Penal code aro da·o rikenggipa CrPC gimikkon chingaba ma·sia. Da·o chinga nang·ni chonnikata baiba chinga o donggijagipa ma·ate ua chingko ki·sangkol mikkangkol ingao pangsake nang·ni ian saigipa chinga nang·ko defamation case on·na man·gen. Indakakon defamation ong·a. Na·a saksa well educated ong·emingba indakgipa kattarangko agana na·a unsiaba chanchiani dongja. Haida bisong ong·naba donga. Da·o gita an·okgipa ine agana. Jekon aganode an·okgipade jeni kosakon ong·aha, jeni kosakon ong·manaha, uko an·okgipa ine agana ne. Bisongon da·o dipetba ian dakgipa kattako aganan dongkuja. Defamation case on·gen, indake dakgen, undake dakgen, indakako agankuja ong·ode. Haida chu·srangniba golaniba ong·naba donga. Indiba blogger saksani blog ka·gipa mandede, sob somoi biade pangnaba camera-kode ka·kamaigen. Indiba mai dakna nanggenna? Ua bia maiba ka·e golani ong·genchimode aro chu·srangde saksa bi·sa dambesaba. Namia aganatbo, namia skiatbo. Ian dakgipa kattarangchin agana man·ama? Afford ka·na man·jaode maina ki·sangkolna, maikolna, mi cha·manjana, o mi song·e on·kana. Biade darangchiba mi gilami cha·jaba da·nang. Aro na·a agane luxurious-rangni kam seaden. Ua YouTube-o donggipa kakkete luxurious ong·jane. Afford ka·na man·giparang ong·jane. Bilongen struggle ka·esa gimikkon chena man·a, amna man·a. Na·aba a·ba chingode indake dakade, nang·ko nikjama chinga. Na·a banoni luxurious ong·e atchigipa bi·sa ia na·a. Mister Balsrang na·a aganchakboto. Atchichoni na·a luxurious ong·ama? Atchichoni na·a gimikko afford ka·na man·gipama? An·tangkosan seng·nika, jawakode seng·e nikjama? An·tangni seng·akosan a·gilsak ong·nika ia na·a. Ande chanchiachim, aba nang·ni video-rangko nironga, support-ba ka·ronga. Ande chanchiachim na·a mande ga·sugipa aro ma·sigipa saksa inengba. Indiba nang·o mamung gunin dongja na·a. Ian dike mandeko chonnikna nanga. Kangal, chingade YouTuber-rang kangal jerangan chingade nangchakia ne. Chinga jerangan YouTuber kangalrang chingode nangchakia, uni giminsa nang·na video-ko tariatenga, na·a ma·sibo changgipino, indake aganabe, ong·jaode nang·koba defamation case-on chingaba galgen. Act-ko, section-ko, article-ko chingaba ma·sia. Chingade gam rim·e cha·gipasa, da·oba ia a·pallangiosa chingade kam ka·na ibane. Na·a saksa skia poraie dongenba haida Delhi, Bombay, ua banoba songre songbate, Brazil-na, Italy-na bachiba bachiba songre songbate na·a haida video tarienaba donga, indiba chingade indake dakna man·ja. Nang·ni agana agana afford ka·na man·ja chingade indake dakako. Aro chingade an·tangtangni okna an·tangtang struggle ka·a kramchi ong·kate, namgijagipa kramchi ong·kate chingade nang·rike ri·mikmikari kramchi ong·gipa ong·jane chingade ne. Bilko gale kramchi ong·gipasa na·a maiko aganenga. Ma chingni kangal ong·anade nang·chi nangchakenga? Ma uchi nangchakejok? Na·a maina kangalna maina ine agana nanga? Na·a saksa u·igipa mande ong·ode na·a indake agangenchim ong·ama? Ka·sabae Mister Balsrang na·a ian dike rakimna video tarianiko ranta ka·nabe. Defamation case-on nang·ko galgen, ong·ja harassing case-on nang·koba galgen. Harassing-ni act-koba, section-koba chingaba ma·sia. Defamation-ni act aro section-koba chingaba ma·sia. Article number baitarang donga chingaba ma·sia. Defamation case-o mai 499. Section number donga, 499 na galgen. 500 galgen. Punishment 502 galgen. Defamation case section number iane nang·ko anga aganatenga. Defamation case, defamation case na, harassing case na, penal code na, penal code-ko sa ma·sijade IPC mamangko. IPC aro CrPC-ko chinga ma·sina bangkima chingade ma·sijama? IPC ong·jokna mandeko mai dake punishment on·gen, maio pangchake, iko tarigipa IPC. CrPC de, nang·ko anga agana srangenga, CrPC de, mandeko mai dake rim·gen, mai dake kagen, mai dake biko case chalaigen, mai dake bail man·gen, ia CrPC-ni under-o ga·aka, chingaba ma·sia. Mandeko indake skatang mamung saloba aganabe, nang·ni ku·sikko na·a name jakkalbo, chingaba ong·jade nang·ko defamation case-o galna man·gen. Na·a sakan, na·a chanchia na·a tangka bang·emna gimikko dakna man·gen, tangkarangchide kam ong·jane. Maiko aganbaenga na·a. Neming angade nang·rike nama namja saiatgipade ong·ja. Indiba mikkangchide indake tarinabe ka·sapae, anga nang·ko mol·molenga, na·aba A·chik skasan, jong adasan. Chingaba ma·sia, haida Chusrang bia gualaniko daknaba donga, indiba sakgni ino gualani dongane. Sakgni gualaniko donga, man·a. Biaba mande ra·ja, man ra·ja, galode bikoba defamation-on galna man·gen. Aro uchiba ka·ode defamation-on ka·na man·gen. Sakgnin apsanaigipane. Uchiba mandeko man ra·na man·ja, mandeko respect dongja. Uchiba permission gri ka·jok, biade maina dambegipa bisong ong·ani gimsa. da·osan dakarangko chagrongbaenga ong·ani giminsa iko dakmanaha. Gualan ian saksa ma·sigipa ong·e skie on·atbo, indake daknabe jong. Indake dakade namja, indakgipade indake dake ga·akan, indake dake ga·aka agane on·boda. Nang·na bateba aro dingtang dingtang YouTuber dal·dalgiparang dongoba bisongde indake direct aganjade, saijade. Mikkangchina indake aganabe kal·sapaine. Chinga kangalgipa ong·emna chingode nangchaka nang·ni agangipa kattarangde. Demang bang·e agandamjawa. Demang ripengrang, na·simang jerangan nienga, ia video-ko share ka·chongmotbo, ia Balsrangchi sokchina, aro Balsrang maiko aganchakata. Jerangan nienga, angni subscriber-rangba ong·bo, ong·jabo, jeoba na·simang iako share ka·bo, anga kal·sapae na·simangko mol·molenga. Ian dakgipa kattarangko da·o bang·a YouTuber-rangan saia, manenga, ka·cha, main namarek namjarek dakako rantang ong·baenjok ia. Saksani jaman, saksa sakgni jaman. Ma·sigipaba ian, ma·sigijaba ian. Ma·sigipan, ma·sigijani kamko ka·bada. Demang angni video-de iarangsan ripengrang, na·simangko mol·molenga, ia video-ko share ka·chongmotbo. Ia video-ko share ka·aimba na·simang ia Mister Balsrangchi sokatbo, share-ba ka·atbo. Demang da·alni video-rangde anga iarangkosan ka·enga. Aro Mister Balsrang angni video-ko nikangode, angna aganchakbona. Nang·o ian dakgipa right-rang dongama, saksa sakanko chonnigani. Mitela sakantikon, da·alni video-ko inon matchotatengaha. Sakantina nanggipa sal somoi ong·chinani, ia video-ko inon dontongenga.